Is brálan chuid, Tád le feiscint an chuid pictúr, mar chuid tílengte, gus fiú chuid bór des na chluichí rirá dhimrín. Is brálam náhéin rád fuatha, ach in anún mo grádóibh, ní raibh éon chatta gomla bliantah. An sin, de tháinig bíbí isteach am héalsa. Dí chuite caire agus fáilte is fithe go bhí seán nál am déananig Unitex. An nómh, ba bhailim leart féin babí nó bíbí an cat rua. Cúpla mí ó hin agus méal hí ar an bórse, de tháinig cat rua in Brosel. Do bhí sé tanní go leor, gan éon choléir, miau das bínaige agus de bhí ochras air. Cé hé an leid seo a dúirt lampénig, go bhfuil fuair ar gá agus é dírig tachtlaisteach an hiigse. De bhí cuma óg air, de bhí sé annachláin, agus hílis gur atan rudé nach raibh choléir air agus é có cordúil is a bhí. Tréis seachtaine agus ag ihe taobh mu dem ghairs cúil, de chosnig sé ag marachtant sa teid le plancéid a furas ó bháthar mo chéile. Dan an cat rua linn agus thugus bíagá náhéin lá. Do bhí cara nógam, ach ar a honson ní rásadíirí an cat a thógant de mar rudig gur ledin Egan é. Cheníos choléir dóftá, agus march noch blianta hin ar YouTube, vertíos ar nóta cheangal ina choléir a rá. An látsa an búclín brá seo, chur gléacharm, Úna-Minh. Cúpla lá na díagsan, mar bag ná de tháinig an cat chun i dhéanaar a gáil, ach de bhí an nóta imethe. Chun an íar ar dinsint, de bhís begánín bórthe. Hílis go méidir go raibh únair ag an leid a rua, agus seans go meachar am sláán a gá leis. An bhfuilinn tú big buint súilt as an bhí seansa, bíon scriptaine nótaí canúnacha agus tuilifí seán a gur amachcham hála Patreon náhéin bhí. Treis cúpla uair clig, de bhóras clé go bhné a rá go bhór sí man nóta. Dúirt sí go raibh an cat rua ina chat fián, agus go raibh sé ina cónaí taobh muid dá teig, agus go raibh mearlarthaí tis nach míoch an cat rua ag tacht cúthaí a hiile. De land sí a raig á láirlumm féin a chanúile a bhí sí ar an gat, agus hit an log ar an lag agam. Méidir go bhfuil únair a gceith tréis an tíal a dúirt lampéin. Cé go raibh sí ag tuairt ardó, ní raibh sí ábalta é a chumad, tis go raibh eilíorí láidre ag chuid míntar léhí, agus sa bhí ar an gat bheith ina chonaí lasma de dheascail sin. Mar sin, dúirt lum ná raibh siad ar ceangal dain na cruthú idir í héin agus eisin, cé go raibh geannacha go. De tháinig dúchas orm agus de chuir sí an ceiste orm ó mbeidh sásta aire lán aimsire a chóirtó agus a bheith ina únair nó. Ní curach an cinenne dhéanas éon úna oribh ba lumsa an chat. Vertíimar ar bíbí a chléic ar chúisina granúire. Ar an giad dul síos seasan bíbí de Big Balls, mar de bhí margalí almhór aige. Ach de mí nímar ar an obrád agus ar nódra a bhí in nándó, agus de bhí ar an fá eile a chóirtla na anam. Mar sin, seasan bíbí de Best Boy na léanta sa, nó búchlín brá an nélinn. De bhí anna an ar an rudí deasa cheannachta, agus mar sin, cuaimir chun santargaí a gáil ar nós Regan, asar chuit, cír mín agus prár chuit. Chaithimir knap airgid ar thuair chuit leis, agus cé go raibhimir lántásta leis, de bhí ní ba bhós spéise agus an, sa bhusacha cart chlár na tháinig sé, agus sa fápéir a bhí crappa. Mar go mbeadh sé ag tríd le chuit eile, agus ar bhatha tháinte, i dhéanamir an cinenne bíbí an nódrú, a luúthe agus a béidir. De thocraíomir ar chuine dhéanamh leis an dréad lia, agus cé go raibh bíbí beánín fatisteach fé, dar nói, níor le sé scráidas agus é ag taistil san prár chuit. Deirigh go chana bhaile leis an obráid, agus buchas le dia, tháinig biseach ar sarfada.
Na léantasa, tusníonn sé ar gnáthamh na maidine ar a 8 clog ar maidin. Propálim a bhric fast agus téann sé ag spaisteoireach timpeall an tí de gná. Idir a bheith ag déanamh bolach le go réin, a bheith fiochan amach ar na spidóga, a bheith dul sa tóir ar gusa agus a bheith immert lena chuid brigáin. Bín rud idir lámh aige i gcónaí. Tagann sé haar náis chuim chuoine lón agus i dhéine ar ghaid. A cara aige, cat dubh, a háin na cónaí bíal doris, ach féréir bín si rónar bhíoseach róm go fáil. An son, tagann sé isteach sa tómar sí is títhe agus tógann sé go das boga cos telefíse agus mé gimmert cluthe ar an PlayStation. Thom sé anna bhuaic ar tháinig bíbí isteach am héalsa. Thá sé anna chluiste, cardúil, spríúil agus go thomlán gláite. Cad tá ná dó amachchansa, thá sé rintin do chuin bog go tuig ná le cúnamh dé agus beag ar an bíbí a thuirlinn. Mar sin, bhreail an bíbí a thréinál chun uimchait a gúsáid anas náthraithe sé agus ag spaisteoireach timpeall na háite. Asúlagam gur bhuinis súp as an léirú son agus féin anna bheocht an méfa ábailte thumbs up a thuirtam mar cáiríonn sé lom an Gaeilge na scape. Betar náis an bhí se chuin le fí an eile, tuair aire, slán tamil.